Halo sahabat tahukah kamu, pada kali ini kita bakalan berbagi informasi mengenai kenapa ya kita bisa mendengkur pada saat tidur. Nah, ini pasti sering dialami oleh orang-orang pada umumnya. Jadi mendengkur merupakan suatu masalah buat beberapa orang, dan untuk itu kita harus tahu apa sih penyebab kenapa kita mendengkur pada saat tidur. Secara umum itu ada 8 alasan yang menjadikan penyebab kenapa orang bisa menjadi mendengkur saat tidur. Dan untuk itu bakal kita cari apa saja alasan itu dan bagaimana kita bisa mengatasi masalah-masalah tersebut. Yang pertama adalah biasanya terjadi karena salah posisi tidur. Kalau kita tidur dengan posisi yang terlentang, maka pangkal lidah dan langit-langit lunak turun ke dinding belakang tenggorokan, sehingga menyebabkan suara bergetar suatu tidur, dan suara bergetar inilah yang menjadi dengkuran. Lalu yang kedua, biasanya Anda mengalami masalah pada bagian hidung, khususnya pada orang yang pada saat flu atau pilek, biasanya mereka akan menjadi mendengkur karena terjadinya sumbatan pada bagian hidung. Yang ketiga adalah gangguan pada tenggorokan. Amandel yang membesar akan memperbesar jaringan dalam tenggorokan seorang, dan dengan memperbesar hal ini dapat menyebabkan seorang menjadi mendengkur. Yang keempat, biasanya terjadi karena faktor usia. Semakin tua, biasanya orang memiliki kebiasaan yang buruk, yaitu mendengkur. Jadi mendengkur juga bisa disebabkan oleh faktor usia. Yang kelima, biasanya disebabkan oleh yang namanya obesitas atau kegemukan. Kalau kita menjadi terlalu gemuk, leher akan menjadi berat, dan hal ini mempersempit pada bagian tenggorokan sehingga memungkinkan kita menjadi mendengkur. Yang keenam adalah kecanduan obat-obatan terlarang. Efek samping dari obat-obatan terlarang biasanya mengganggu sistem saraf pusat sehingga otot-otot menjadi kendur dan memungkinkan kita menjadi mendengkur. Lalu yang ketujuh adalah gaya hidup yang tidak sehat, seperti minum minuman beralkohol, merokok, dan juga lain sebagainya, karena hal-hal ini dapat merusak sistem saraf kita. Dan yang terakhir itu adalah penyebab yang paling umum adalah kecapean. Jadi biasanya kalau orang sudah merasa capek, mereka akan tidur dengan begitu pulasnya sampai akhirnya menjadi mendengkur. Nah, inilah 8 alasan umum yang menyebabkan orang tidur itu mendengkur. Jadi dengan kita mengetahui alasan-alasan ini, kita bisa mengambil sebuah solusi. Jadi seperti kita harus memiliki gaya hidup yang sehat, tidak minum minuman keras, dan segala macamnya. So, terima kasih sudah menyaksikan informasi sederhana ini. Semoga informasi ini bermanfaat buat teman-teman sekalian, dan jangan lupa subscribe channelnya biar kita bisa mendapatkan informasi yang terbaru dan juga tentunya informasi yang bermanfaat untuk kehidupan kita. So, terima kasih sudah menonton, dan jangan lupa di subscribe ya.